kudzutsa achinyamata amuno mu Blantyre, komanso kuziwisa wachinyamata aliyense kuti leifu yabwera ndipo yabwera kuzakhala. Koma mwina tisanapite patali mundilole kuti tipereke ulemu kumwamba. Mawu Mulungu amatiwuza kuti akapanda kuimanga nyumba Yehova oyigwirisa ntchito ayigwirisa ntchito chabe. Ndipo mundilole kuti ndipemphe a senior prophet Elias ndamene atipase pemphero. Tipemphere. Atate mudzina la Yesu, dzina limene ndi la mphamvu kuposa mayina onse apa dziko, tabwera ndi nkhope zathu mpando wanu. Mulungu, ana anu lero ali malo anu, ndi chabwino komanso chokoma kuti zonse sadayambe tifunse kwa inu mtendere. Mwasogolera nanu pa mkumanowu, ndipo chisomo cha mphamvu chiwavale. Mulungu, nkhani imene asonkhanira nanu ndi nkhani ya ndale. Ambuye, mwamenyere nkhondo ndi kuwatsogolera. Ndikupemphera Mesiya, maka angelo anu achitetezo awakute ana anuwa, maka chifukwa cha nkhondo yayikulu imene ili mdziko. Ambuye, inu ndinu Mulungu wokoma mtima komanso wabwino, amene mmayima nawo wonse akuyitana pa inu. Zikayambika chonchi Mulungu, za ndalezi zimakhala ngati za mtendere, koma dziko lathu Mulungu silili bwino. Mulilowerere mukhale mpulumutsi wathu. Atate, ndi chani chimene chagwera ku dziko lathu la Malawi? Mutimenyere nkhondo ana anu amwateteze kuti izazi ambazi inu mukhale mfumu yawo ndi kalonga wawo. Mukudziwa Mulungu, imfa zimene zikuchitika m'dziko muno zikayambika za ndale chonchi. Ambuye, zikomo chifukwa inu mwatetezera. Ambuye Yesu, ndafuna ndikupempheni mukhululukire dziko la Malawi, muchitire chifundo dziko la Malawi. Ndikudziwa inu kumwamba mwadzidzimuka ndipo mwadabwa ndipo mwakhumudwa chifukwa cha Malawi. Ambuye wanga, imfa zina zimene tikuona m'dziko muno tikudziwa zadzidzimusa ufumu wanu, ndi chifukwa chake Malawi akudusa mtsoka. Ambuye, muteteze ana anuwa pamene aziyamba za ndalezi. Ambuye Yesu, tidamva kale m'mbuyomo makolo athu adatiudza ife kudala Gadama achiwanga amene adapita ndi imfa yowawa chifukwa cha mtengo wina umene udagwetsa galimoto yawo. Ponenapo timamva choncho Mulungu. Leronso Yehova, tadabwanso taona tokhani maso mtengo omwe uja Mulungu wakameranso kuchikangawa, mbiri imeneyo tamva ndipo tayiona. Ambuye, tataya wanthu ofunika ku dziko amene adayima kufuna kuthandiza Malawi. Mwapulumutsa ana anuwa kuimfa ngati idzasakumane nazo. Ambuye Yesu, tili ndi funso, mundilole ndigwade kumpando wanu. Ambuye, ndifuna ndiulilireni, kodi mtengo uwu kodi Ambuye mudaudzala ndinu? Kodi mtengo uwu kugwetsa magalimoto mmandegewa kodi mudaudzala ndinu? Ambuye, tamva kuti kumeneko kuli mtengo wina nthambi yake akuti inakola phiko la ndege nkugwa onse nkufa. Koma zozizwa Yehova zidachitika kuti mtengo kumavula anthu masuti, mtengo wochi kuchoka, mtengo masokosi adachotsedwa. Yehova, mtengo mutichosere m'Malawi muno, ana anu amene aziyamba izi akhale nawo mtendere. Ambuye Yesu, musalole kuti okhesa mwazi akhale moyo wautali m'dziko muno. Musavomereze kuti kulira kwa Malawi kukulirebe m'dziko muno. Mutichotsere tsoka ili, mutichotsere tsoka lalikulu limene lagwera dziko la Malawi. Ana anu awa Ambuye, mwatsogolere, mwachitire chifundo.
mwakomere mtima. Aliyense amafuna atakhala moyo, koma ife taona Mulungu ifa zimene mpaka lero timapukutsa mitu natisamvetsa. Inu Mulungu amene munali kuchikangawa, inu Mulungu amene munali kogubuduzidwa galimoto, inu ndamene mukudziwa zonse, ndipo inu mubwezera. Chitani kanthu Yehova, ana anu apulumuke. Zukani ni mphamvu, ana anu akhale ni mtendere. Ndipo ndikunenera chikangawa chibwerese umboni okwanira, chifukwa Ambuye Yesu tingumva zosiyanasiyana. Poyamba amati chifunga, lero akuti mtengo uja. Ambuye Yesu tithandizireni. Chisomo chanu, chifundo ni mtendere chipereke kwa onse ana anu awo amene akusogola chipani cha Life. Prophet David Mbewe mumkute ndipo mumbise, mumteteze kuntengo umene ukunamiziridwa Malawiwu. Yehova mumteteze usangwere mtengo umenewu. Kodi mtengo umenewu Ambuye ndi wanu? Ambuye Yesu mtengo uwu, Ambuye ndikupemphera uume mtengo umenewu. Uume mtengo omwe unapasa ngalo, omwe unapa chiwangawo. Lero tata Yesu anyamata athu kuchikangawa. Mtengo omera pasi wakagwesa ndege ya mwamba mitambo. Mukudziwa ndinu. Mulemekezeke Yehova mu dzina la Yesu Kristu. Amen. Tithokoze a prophet maka chifukwa cha pemphero limene layankhula zambiri, komanso chonena chenicheni tilibe koposa tipitirize presa yathu. Choyamba timafuna titakuoneserani board imene ikusogolo kwa speakers athu. Choyamba ine langa dzina ndi Aaron Silanga amene ndili chair wa presa imeneyi, ndipo aliyense azitchule dzina lake komanso position yake. Left. Ine dzina langa ndi Jacqueline Chiwembu, presa organizer. Left. Zikomo kwambiri. Ine ndi Comrade Vincent Mwase, Blantyre District Youth Director. Zikomo kwambiri. Ine ndi Kondwani Gulani, Deputy Youth Director kuchipanisha. Left. Zikomo kwambiri. Ine ndi Stanford Kandiado, mlembi wa Chinyamata kuno ku Blantyre. Zikomo kwambiri. Tithokozenso alendo onse amene mwafika olemekezeka, komanso ma media houses. Pakadali pano tili live pa Times TV, komanso Facebook online, ndi ma media houses onse. Taonapo amiji, tikuona osiyanasiyana. Tikuyamikeni chifukwa cha kubwera kwanu. Tikudziwa kuti dziko likudikira kuti limve kuti kodi msonkhano uno cholinga chake ndi chani. Ndipo ma speakers athu ndi amene akhala kutifotokozera chenicheni kuti kodi tasonkhana muno mu press briefing ndi cholinga chotani. Tiyambe ndi a press organizer amene atilankhule pakadali pano. Left. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa regional governor akusabidwa Dr. German amene muli nafe pakati pathu. Ndiperekenso ulemu
kwa a deputy secretary alefu amene muli nafe pakati pathu. Ndiperekenso ulemu kwa a prophet athu amene mwatitsegulira ndi pemphero la mphamvu kwambiri. Ndipereke ulemu kwa inu. Ndiperekenso ulemu kwa ma speakers anzanga nonse amene tili limodzi kutsogolo kuno. Komanso ndipereke ulemu kwa achinyamata nonse amene mwabwera pano. Komanso ndikunyadileni anzathu a Times ndi atolankhani ena nonse amene muli pano. Ine ndi Jacqueline Chiwembu, mwina ndinena kale dzina langa, prayer organizer. Ndiye ndili pano kufuna kugawana nanu cholinga cha prayer imeneyi. Mwina mukudabwa ena simukudziwa kuti kodi kuno tabwera kudzatani. Kodi prayer iyi cholinga chake ndi chani? Chimene tapangira prayer imeneyi tikufuna kudzutsa achinyamata mu Blantyre muno. Komanso achinyamata kwina kulikonse kumene ali tikufuna adzuke. Achinyamata amenewa tiwadzutsa bwanji? Tingoadzutsa kungowauza kuti dzukani kodi? Tikuyenera tikhale ndi njira zowadzutsira achinyamata amenewa kuti adzuke. Ndiye tili pano kuzauza achinyamata ku Blantyre kuti ife tabwera kuzakudzutsani ndi mabizinesi. Tabwera pano kuzakudzutsani ndi ulimi. Tabwera pano kuzakudzutsani ndi maphunziro. Tabweranso kuzakudzutsani ndi utsogoleri wabwino. Tikufuna utsogoleri ukhale ndi ife achinyamata. Utsogoleri usamangokhala kwa anthu akulu okhaokha iyayi. Achinyamata titengenso utsogoleri. Kodi utsogoleri umenewu achinyamata tiutenga bwanji? Ndi zimene tabwerera pano kuti tigawane nanu. Kodi mabizinesi amenewa zinthu zimene titayankhule pano si zinthu zokuti tizachita iyayi. Zinthu zimene tikuyankhula pano ndi zinthu zimene tikuchita. Tiyankhula zinthu zimene lefu ikuchita. Lefu idzutsa bwanji achinyamata ku mabizinesi. Lefu ikudzutsa bwanji achinyamata ku ulimi. Ndi zimene tifuna tigawane nanu pano. Lefu zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri achinyamata. Ipase moto. Zikomo kwambiri ameneyo anali Jacqueline, ndipo pakadali pano tifuna tipereke mpata kwa Comrade Mwase amene ali a youth director ku district ya ku Blantyre. Tiyapasa nawonso 5 minutes. Zikomo kwambiri a chair a prayer imene Mr. Aaron Silanga. Komanso takoze kwambiri Jacqueline amene ndi prayer organizer chifukwa cha introduction ya cholinga chimene tasonkhanirana siku la lero. Ndikukhulupirira kuti no kudziko konseko ngati Amalawi komanso achinyamata ali live pa TV akuonera komanso ena pa Facebook, ndipo akuyembekezera kumva zambiri zolinga za prayer imene siku la lero lino. Ine monga tanena kale kuna kuti ndi Comrade Vincent Mwase, a youth director in Blantyre district. Achinyamata kulikonse kumene muli pamene mukutionera nthawi ino masana pano, komanso tonse amene tasonkhana mchipinda chino, timafuna
tiyankhulane nanu zina mwa mfundo zimene ndi zikuluzikulu ku chipani cha LEF makamaka kumbali ya Chinyamata. Mutu wathu wa press imeneyi tikunena kunena kuti empowerment, youth empowerment in some of the areas zimene tizitambasule bwinobwino. Zina mwa izo zimene azifotokoza kale a press organizer, nkhani yonena kuti Achinyamata akhale ndi zochita zosiyana-siyana pa ground. Ndeti ndi mfundo zingapo zimene tizikambirane komanso zimene tizitambasule bwino kuziko komanso kwa Achinyamata amene mukutionera komanso amene mukutimvera pano, kuti pamene inuyo mukuyenda nafe limodzi ngati chipani cha LEF, ndi zinthu zina ziti zimene mupindule nazo mu chipani chimene chichi, ndi zinthu zina ziti zimene inuyo mukhale mukuzifikira kapena mukhale mukuzipanga hando kapena kuzichita. Ndiye tili pano kuti tiyankhule zinthu ngati zimenezo. Tisaiwale kunena kuti no mbuyo mutakhala tikuwuzidwa kwambiri kunena kuti no ife ndi atsogoleri amawa, koma LEF, Liberation for Economic Freedom Party, mosogozedwa ndi servant David Mbewe as a president, iwo sakunenanso lero lino kunena kuti no ife tikhale Achinyamata amawa. Koma lero a president Dr. David Mbewe atipasa ifeyo mphamvu, ndipo lero lino masana pano tufuna tiziperekenso mphamvu zimenezo kwa inuyo ngati Achinyamata, kuti ku chipani cha LEF mautsogoleri amene tili nawo ambiri ochuluka kwambiri ndi Achinyamata okhaokha. Mwachisanzo tili ndi a vice general secretary athu a chipani cha LEF alipo mpano, madamu amene ali apawa a Gloria Majomo. Mukati mwaonesese kwambiri ndi Wachinyamata weniweni nsikana nzathu. Kumanzere kwangako tili ndi comrade chief whip Las Jelefire amene ndi Wachinyamata ndithu, a chief whip Wachinyamata kwambiri. Now zimene tikukubwereserani ifeyo ngati a LEF, Liberation for Economic Freedom Party, sinkhani ya malonjezano, koma zimene zikuchitika kale, zimene wina aliyense kunjako ku Malawiku aliyense akuonera nsanje tuchitipa. Mmene tukamba zokhuzana ndi Blantyre District Youth Director amene ndikuyankhula nenu ndi Wachinyamata, zimene zikusimikizira kunena kuti sitikungoyankhula zolonjeza zimene sizichitika, koma ndi zimene zili pa ground, ndi zimene niyo mukuziona ndi maso anu. Mukati muone kusogolo kwathu kuno mmene takhalira kuno, simukuonako mwina nkhalamba zina zake zimene mukhoza kumanena kuti ndi youth director koma akuoneka kuti ndi okalamba. Sitifuna kuti tikubweresereni ndale zaboza, koma tikufuna tikubweresereni ndale zachilungamo zimene inu muzimve ndi makutu anu, muziona ndi maso anu, ndipo muyenda nazo limodzi. Fundo zina mwa zimene tinanena kuna kuti tigawanako ndi nkhani yokhuzana ndi za ulimi, agriculture, ulimi. Chipani chathu cha LEF chikhala chikulimbikisa kwambiri Wachinyamata wina aliyense kuti akhale mdindo pakubweretsa chakudya pa khomo. Kumayiko anzathu ngati ku Brazil, Canada, Cameroon komanso USA, Achinyamata amene amakhala ndi mafamu akuluakulu ndi amene amakhala Achinyamata, anthu amene amakhala ndi mafamu amene amalima kwambiri farming mayiko akunja ngati amene wawo ndi Achinyamata. Kuno ku Malawi timatha kukhala ndi Wachinyamata amene amalephera kupanga produce thumba la chimanga pa nyumba. So ngati LEF ife Achinyamata tikufuna kunena kuti Wachinyamata wina aliyense tisanafike ku 2025, tisanafike kopanga campaign, aliyense ngakhala amene mwasonkhana munomofe, aliyense apeze munda
aliyense apeze munda ndipo aliyense agwire ntchito. Tichoke ku mzimu odalira munthu koma ifeyo tigwire ntchito. Chifukwa chonena kuti tadalira kwambiri ma politicians, ife achinyamata tagwirisidwa ntchito koma opanda kupindula. So tikufuna kunena kuti titenge mphamvu, udindo ndi ulamuliro ife achinyamata, kuti tikatuluse zija zimene tidalonjezedwa zija. Koma kuti zikatheke sungadye katatu pa siku ngati wewe sukulima. So ngati lefu, this is our land and this is our nation and this is our country, Malawi. Ambiri amene muli pano muli ndi kumuzi. Kuli malo ambirimbiri amene akungokhala simukagwirisa ntchito. Kalekale kwambiri mu nthawi ya zaka zimenezo zachina kamuzubanda tikatsekera skulu makolo amatipitisa kumuzi ndipo ife timalima. Ndipo kunyumba kwathu, family ya kwathu timakhala more than 13 members per family. Kwa pamakhala chimanga, chokazinga, chokudya, chaufa, chimanga, ufa wamakhalapo. Today, with the leadership of Dr. David F. Mbewe, tikubwezelesa Malawi watu okhalika. Tikubwezelesa Malawi watu okhazikika, amene wachinyamata asachoke so muziko la Malawi kasaka ganyu ku South Africa. Wachinyamata asachoke muziko la Malawi kupita ku Zambia kapena ku Mozambique ndikumakabwera mtembo. Koma wachinyamata apasidwe mphamvu. Ndipo tilime. Tuchoka pa mfundo ya agriculture, tufuna tibwere pa nkhani yokhuzana ndi education. Maphunziro aku Malawi pena pake tikafufuza bwinobwino amakhala ngati osamveseseka bwino. Ma subject amachuluka kwambiri. Kumaliza maphunziro aja, ntchito imene munthu akagwira ndi yaungwanya. Tikufuna kunena kuti tikhale ndi system ya maphunziro abwino imene izipanga target kuti anthu awa tikachotsa ku primary akamakamaliza college awawa akupita just for section ya health kapena awa akupita section ya agriculture. Ndichifukwa ma politicians ena amene alipowa amamutenga munthu amene ndi minister kumpasa minister department imene sakuiziwa ndikumakasokoneza zinthu. Ndichifukwa ziko la Malawi limalephera kunena kuti no liyende bwinobwino mu chitukuko chifukwa anthu amene akuliyendesa amakhala sakuziwa chimene akuchita. So kumayiko azinzathu mukapita ku India akamanena kunena kuti no akakupangeni operation ku India, kumakhala kuti kuli ma specialist doctors amene yo anangopanga target za nkhani yokhuzana ndi chiwindi. So kumalawi kunoko tisaziremese kukhala ndi zinthu zimene tikaziphunzira sitizigwirisa ntchito. Mwachisanzo tikhoza kumaphunzira skeleton ngati chitete, komano ku office kumene tilapita kugwira ntchito kulibeko chitete. For what? Tikuononga fees for nothing, tikuononga materials for nothing. So tikufuna tikhale ndi maphunziro abwino kwambiri under the leadership of Dr. David F. Mbewe. 2025 komanso ngakhale tisanafike 2025 ifo apanopo boma tatenga kale ndipo boma lake ndilili. Ifeyo mmene tikuyankhula pano amene mukutimva kuli konse kunsanje mpaka na kuchitipa, mafuna ndikuuzeni kunena kuti ifeyo ndi boma. Ifeyo ndi boma. Ndipo wina afune kapena asafune ife tikulamulira. Ndipo kulamulira kwake ndi kumene tikulamulira apapako. Ziwa kwambiri chifukwa cha nthawi tifuna tipite pa mfundo number 2, number 3 ya nkhani yokhuzana ndi ma business. Ndapangapo ma business angapo ngati wa chinyamata akumuzi komanso antown komanso international. Munthu amene angakwanisa kugwira ntchito bwino 24 hours komanso 7 days a week osatopa kupita
kufirudi kubwera ndi wachinyamata ndithu, amene ali ndi mphamvu, amene alibe BP, alibe asima, alibe sugar ndi zina zotezo, ngakhale matenda amakhalapo, koma tikufuna wachinyamata amene akhale ndi mphamvu. So ngati LEF chipani cha chinyamata chimene chikuyang'ana naso wachinyamata pa ground, kuti wachinyamata akakhale ndi ma business tipanga bwanji? Ndimafuna musaleme kwambiri kukatenga ngongole ku NIF, musavutike kwambiri chifukwa chonena kuti mupange mukhale qualified kuti mukatenge ngongole zimene zijazi simukwanisa. Ine ndi vende wa Mulimbi, ndifuna ndauza Malawi akunsanje mpaka na kuchitipa. 2 weeks ago anabwera musika wa Limbi kuzalemba mayina achinyamata kuti wina aliyense amene akupanga business Mulimbi alembese mayina kuti atipase ngongole. Zina langa ndinalembesa Vincent Mwase, chaunzika ndinapereka, koma mpaka napanopo sana ndipase bendrama ya ngongole. So ndimafuna ndikuze kuti musiye kukhulupirira anthu aboza. Musiye kukhulupirira anthu aboza amene afuna kupase ngongole chifukwa akuziwa zoti ayandikira ku my elections, chifukwa akuchita ziwira kuti apakira kale ndipo palibe chawo. LEF sinabwere kuzanamiza wachinyamata. Kuteko ndimafuna ndikuzeni kuti ife ngati achinyamata tikabwerera ku muzi kwathu tikapanga mabusiness amphamvu kwambiri, ndipo zimenezo zitheka. Tilimozi kani? Zimenezo zitheka. Chifukwa tisalonjezane zinthu zimene zili zaboza, zimene ukuchita ziwiratu zoti zizi zaboza. Tilimozi kani? So inu ndine tigwirane manja chifukwa chonena kuti President wathu Dr. David Mbewe akupereka maloni. Tinali ku Lilongwe ku area 24 kumene tinapereka njinga kwa anyamata akapanza za moto akugwiritsa ntchito kumene koko. Malicense tinapangira, tinali ku Nsanje tinapereka zonsezo. And ambiri anthu anaona pa social media zimenezo zikuchitika. So ndimafuna kunena kuti no wachinyamata ukonzeke kumene uliko. Kunsanje mpaka na kuchitipa amene mukutionera komanso nonse amene muli muno. Kunena kuti tiendelere limodzi ndi usogoleri wa Dr. David Mbewe. Kuti wachinyamata akhale pa ground ndipo akhale ndi chochita. Tufuna tibwere ndi mfundo ya kumapeto imene ndi mfundo yofunikira kwambiri. Ndipo mfundo imene iyi tonse tigwire nkhani yokhuzana ndi leadership kapena kunena kuti no usogoleri. Chifukwa chofuna kupereka ulemu, mzimu wawo use mumtendere. Koma kuchokera Nsanje tuchitipa nagwira nawo ntchito, ndipo anali bwana wabwino. Ndipo anandiuza kuti Vincent ku Blantyre umemeze anthu kunena kuti achinyamata tiyende nawo limodzi. Ndipo achinyamata ambiri amene mwabwera pano Blantyre, ku Ndilande, ku Chiromoni, ku Kanjeza, ku Bangwe tinakufikirani. Ndipo munakopeka mtima kwambiri, ndipo anali ndi masomphenya amphamvu kwambiri. Komano mzimu wawo use mumtendere. Kati limodzi kani? Masomphenya awo analona kuti no wachinyamata atenge usogoleri. Koma ngakhale chembekezo chanu chinataya mtima, ndipo ndikuziwa zoti ambiri munalibe kopita kuti mukavotera ndani. Lero chipani chabwera. Zikomo kwambiri. Chipani chabwera. Chifukwa wachinyamata anataya chembekezo. Ndipo wachinyamata ndokhumudwa kwambiri. Koma Mulungu ndokoma mtima ndipo ndi wachifundo. Watibweresera msogoleri wachinyamata.
amene akutonthoza wachinyamata lero. Ndikuziwa zoti nonsenu muli ndi ID, ndipo ndikuziwa zoti nonsenu mulembesa mukaundula, ndipo ndikudziwa kunena kuti mwakonzeka kukachonga chongi pa David F. Mbewe. Chifukwa cha nthawi, anthu onse amene ali kusogolo kuno atitambasulira zinthu zingapo zina mwa zimene tazifotokozazi kuti wachinyamata mukamapita mugwire mfundo zokhazika kwambiri. Kachisanzo pang'ono muzaka zapita pamene ndikumaliza pa nkhani ya leadership. Aleke Banda anatenga general secretary mu chipani cha MCP ali ndi zaka 19. Ndipo ali ndi zaka 21 anali prime minister. Tikufuna kunena kuti no left ngati inu achinyamata mukakavota mukapezeke nawo kuma governmental positions, mukapezeke nawo ku parliament kuchi. Inu mukakavota mukamenya nkhondo yanu pa ground pachi, musangogwiritsidwa ntchito ndikungosiyidwa, koma inu mutenge ma position amenewa ndiwo mulamulire. So pamene tikupitiriza tipitirizebe kukhala pa line kuti tisatire limodzi zonse zimene zikuchitika pano padakali pano. Pamene tizikati kupitiriza ndifuna tipereke kwa Mr. Stanford amene akuchokera ku Chikwawa, amenewa ndi youth secretary mlembi. So ngati wachinyamata amene akuyimira anthu aku Chikwawa, pamene mukutionera inu aku Chikwawa mukuyembekezera zambiri, ndiye ndimafuna mumve kwambiri kuna kuti ndi zina mwaziti zimene a Stanford akutengerani makamaka ku chipani cha lefu. Motisungirako nthawi a Stanford tikhalenso ndi nthawi yoyankha mafunso. Tizapempha mafunso atatu okha, akamaliza muzapereka kwa Mr. Kondwani. Zikomo kwambiri, tithokoze nyumba yonse maulemu ndi amene aperekedwa kale. Kwambiri ningofuna nditsamire pang'ono ku nkhani ya ulimi. Kwathu ndikuchigwa, ndiye munanditayira ndilonge chisena. Mbuya sanda kundiyang'ana. Chabwino ndithokoze kwambiri. Wachinyamata wa lero akumapasidwa zisenga kuti ukatemere anzako, koma ngati lefe yabwera panopa kuzanena kuti no, chisengacho kagwiritse ntchito kumunda. Tasadaire kwatene mukakhakhatire changa kumunda, ndimbamo changa yakulapya kwanga. Imwe mwaka na mwaka kuna miziwa basi. Aphale ambiri tikunyengeka na tuso zande. Akakupasani tuso zande kasokonezeni vyakuti pichi, imwe mukwenda. Bwana ule ambapereka ko basi, bwana ule ambapereka ko basi. Bwana Mbewe adza kudzapata basa na aphale anzanga mune kumwe. Mdzidzi onsene thaya mavoti akakwana masankho timbapangiona kuti achinyamata tinapedza. Mbapedziwa mmathandizidwa, timangouzidwatu. Nimamva pa director makamba nkhani ya ngongole ya Nifiji kuti mupiro umene uja maina anu alipo ambirimbiri. Ku agriculture kuja kuli matrakita ambirimbiri umene kuja akungokhala dzimbiri akungobwera kumene kuja. Mamoti apasa chinyamata kuti kagwiriseni ntchito, ena ndi aja tinamva mbuyo muja anagawana matrakita aja. Mlandu umene uja mpaka pano unazirala. Ndiye tikufuna kunena kuti ifeyo ngati achinyamata tidzukeni. Tisakhale zida zopyezera anzathu, tisakhale zida zonena kuti tikakhala pakuti payende kuti pamene paja pasonkhana chinyamata ndi kuti amene aja akati panga chipongwe. Ayi,
inu mungakhulupirira zona kuti mukamayende munsewu basi mwavala makaka amene umangomenyedwa ndikuti tili pa ulamuliro wabwino? Inu kungomva kuti ati kwakuti kuja kuchitika msonkhano basi nyamulani zikwanjezi ndi ulamuliro wabwino umenewo? Nde ambewe aunena kuti zimenezo zithe. Chimene tikufuna ife kwambiri panopa tipange umodzi. Wachinyamata kamamona wachinyamata nzake azimutenga ngati munthu, tisamatengane ngati dzirombo yaye. Kodi ngozolowera magazi chimene tingadziwe aliyense adzafa, tonse tikudikira kukakwiriridwa, koma tisakhale ni mtima ozunzana. Chinthu china tili pa ulimi pomwe paja ife tinayambapo kale kuchitapo. Anthu azinja esesa pire nkhabe, ife tilipo. Ngati akuona kuti chipaniche chinamala ntchawo chifukwa iwala amala ndati atani kumala mbakudziwa ngutani athaeti. Nde ifeyo tabwera panopa kunena kuti tipange zinthu zonena kuti nyamata wina aliyense akhale ndicho chani chochita. Mukulima mbewuzo kumudzi kujati makolo akulima akukuzani kuti upasani fertilizer waulere, koma fertilizer waulereyo kuti mumuone mukuzunzika naye osakatani osakagula. Eti ndengati wachinyamata tiyeni tipasane zochita. Nthawi ndi omweyi ife tayambapo kale, sikuti tikufuna tiyambe kapena tikalowa mboma tiyambe koma tatani kale tayamba. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Left omalize left ya motamangira nthawi. Ndimafuna ndinguunika nako pang'ono zambiri aninakala zizangawa, komano chachikulu chonoti ndife achinyamata tili ndikuthekera tisagwiritsidwe ntchito ngati chitonzo. Achinyamata ambiri akugwiritsidwa ntchito ngati maweponi, ndiye zimene zitifuna zithe. Wachinyamata akhale osogola, wachinyamata akuyeneka akhale ndi ufulu wake wopanga zimene akufuna, wachinyamata akuyeneka akhale ndi access yokhala ndi business yabwino. Business si anthu akuluakulu okhaokha. Tikuona mavuto amene akuchitika panopa, achinyamata akumapita ku sukulu kukhala ndi ma degree kukhala ndi ma diploma koma ukanika kupeza ntchito zabwino. Ndiye chimene tikufuna ifeyo ndichonena kuti kuno sitikusankha kuti wachinyamata wake ndi wachipani chanji kapena ndi wachipani yanji. Tikufuna achinyamata onse atenge nawo gawo komanso apindule nawo ndi ma business amene akuperekedwa. Ife ngati chipani kwamba kuperekedwa kale ma business ang'onoang'ono, ndipo zimene zizi zikhala zikuperekedwa kwa wina aliyense. Chipani kandi wachipani chanji kandi wachipani yanji, koma wina isakhala ndi gawo lopindula nawo mu gawo la business. Komanso ngati achinyamata panopa tili ndi ufulu osankha mtsogoleri amene tikufuna, amene watikomera kumtima. Ndiye chipani chake ndi chiticho ndi chinocho chimene chabwera pano. China kumalawi kunoko tikukhala umoyo ojejema wa mantha. Tikukhala umoyo wa mantha daily ndi daily. Ndiye tikufuna security yabwino kumalawi kuno. Komanso mukuona ngozi zikuchitika malawi muno. Tikulephera kukhala ndi mvula yabwino, tikulephera kukhala ndi zaulimi zabwino chifukwa yani chilengedwe chinawonongeka. Ndiye wachinyamataso ayeneka kukhala patsogolo pobwezesa cha chilengedwe. Chipani chake ndi chiticho ndi chinocho. Komanso tiyeneka ifeyo kunkhani ya maphunziro akulowa pansi kumalawi kuno. Ndiye ngati chipani tikufuna tionesese kuti midzimu komanso mtaunimu aliyense akupeza maphunziro apamwamba. Ndizomwe tikufuna ifeyo chaka chamawa tikhale ndi cha tsogolo labwino komanso tikhale ndi ufulu wabwino. Tizikhala tikuyenda tikuzoza kuti mthumba mwathu mulikena kake, si choncho? Ndiye tisadikirire ngongole zonena kuti zachikole ayi, tiziyambe tokha m'madera mwathu momwe tili. Komanso ifeyo tionesesa kuti wina aliyense pomatha chaka chino akhale kuti kangachepebe wakapeza ma business ayambika. Ndicho lenga chonero tikhale ndi cha ufulu wabwino. Left zikomo kwambiri. Tithokoze kwambiri.
zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ndimene sili kumbali yathu. Pakadali pano mafunso titenga kumapeto, koma choyamba timafuna kuti tiyapempha a youth director a Comrade Mwase kuti akatizusire a GS kuti ngati pali choti atilankhule. Left. Zikomo kwambiri. GS asanabwere komanso chief whip asanabwere pamene tiziyembekezera kutenga mafunso. Ndimafunanso ndikuyitaneni nonse amene mwabwera mchipinda chino komanso achinyamata kunjako kunena kuti pa 28 September mwezi omwe uno tikakumane tonse pa ground la Ndirande Nyambadwe ground pamene tukapanga launch chipani cha LEF, osati national launch. Situkapanga national launch komano tukapanga launch chipani cha LEF kundirande. So monga mukuziona kuti no press briefing iyi mene timapanga tili ndi anthu amene achoka ku Blantyre ngati Ndirande, Chiromoni ndi madera ena ozungulira. So mwanjira inanso tikukumemezani kunena kuti no pa 28 September tili ndi launch imene tukayipanga ku Nyambadwe ground. So tikamapita tikhale tikuziwa zonena kuti no tanyamuka ndipo lefu yanyamuka ndipo tonse tikakhale tukonzekera pa 28 September. Zikomo kwambiri. Nditani a chief whip Comrade Las Jelefire kuti atilankhule ndipo kumapeto mutizusira a vice general secretary. Zikomo kwambiri. Race. Dr. David Mbewe. Ref. Take. Ref. Take. Zikomo kwambiri kumpando a GS komanso director Nyamata Blantyre. Tutokoze nonse pakubwera kwanu. Zambiri zakambidwa komano tingofuna tingosindika kwambiri no kunkhani imene ayikamba kumapetoyi yokhuzana ndi msonkhano umene uli pa 28. Chifukwa chokuti Dr. David Mbewe asanakhazikitse chipani, msonkhano wawo woyamba anauchitira ku Ndirande, ndipo kumene koko kunapemphedwa kuti akhazikise kuti ayambe ndale anthu akuafuna kuti iwo asogolere dziko lino. Nde akaona chimenechi naona kuti akhazikise chipani ichi kuti no chiwombole mtundu wa Malawi. Nde msonkhano woyambirira umene ukuchitika pa 28 ukuchitika pa Nyambadwe, ndipo chipani ichi tikuchipereka kwa Chinyamata kuti muchilandire pa 28 September pano. Komanso tikonzekere kwa alandira President Tata Dr. David Mbewe pa 28 pano. Chifukwa iwo azipereka kuti akagwire ntchito ndi Achinyamata afe. Ndiye zambiri zimene iwo atikonzera akatuza kumeneko. Komanso tikaziwe kuti ichichi tikukhazikisa Blantyre munomo komano national msonkhano wakulu wa national khazikisa chipanichi uzachitikanso koma uzachitikira pa Njamba. Koma uwu ulingano kuti no ife Achinyamata tikachilandire chipanichi. Tikalandirenso President Tata Dr. David Mbewe kuti tigwire nawo ntchito limodzi tiwombole dzikoli mtengo wa utchula abusa aja umedi. Ndiye munthu amene angaumise mtengo umenewu ukugwesa ndegewu ukugwesa magalimotowa ndi Dr. David Mbewe amene mlengi wazoza ndikuwa patula pakati pathu kuti akakhale mpulumusi wathu. Nde ichi tikachigwire ndithu tikamemezane kuti pa 28 pano tonse tikakhamuke ku Nyambadwe ground kuti tikamve zambiri zimene no Dr. David Mbewe atikonzera. Mwa ichi ndikaperekanso kwa
a GS kuti atimalizireno kwinanso akaperekeno kwa atsogoleri athu. Zikomo kwambiri. Zikomo azimayi zikomo. Blantyre Youth tilipo. Sindikuona mukuyankha mwamphamvu komanso muonesa kuti ndinu achinyamata momwe mwakwiya kwambiri. Taonesani mphamvu zanu ndi kukwiya kwanu tikuone. Ine ndayima pano ngati Deputy General Secretary wa chipani cha Liberation for Economic Freedom Party mwachidule timangoti LEF. Poyambirira ndikuthokozeni achinyamata pondiyitana kuti ndizakhale nawo pamwambo wanu umene wa briefing. Ndilokondwa kwambiri poonesa mfundo zanu zomwe mwakamba panopo, mwaonesa kukwiya kwambiri. Mwaonesa kuna kuti mwatopa ndi ulamuliro muli pano. Ndisanayankhule ndipereke ulemu kwa Regional Governor. Mutamva kuti ana anu ali uku, munaona kuti msaseni okha mwa musakhale nawo Mr. Chairman. Enaso titengere mwaita adziwe. Mr. Chairman. Komanso kuchipani kwathu mukaona benga khala Regional Governor ya kachinyamata mukalimu eti kada kalimu ndithu kachinyamata ako ka fresh ndithu kampepala kathu komanso tiyamikire omwana ndipase aja ndi chief whip athu mukuonanso ndi achinyamata eti komanso mwetili muno kapena alipo munanilisa kafifide muno eti komanso awayima koseko mwamatiyankhulirana ali pano onse ndi achinyamata. Ndifuna ndikakuziwiseni kuti chipani chathu cha LEF chabwera kuti chizatumikire ndi ifeyo achinyamata. Pozindikira kuti takhati kunamizira kuti ndife atsogoleri amawa. Koma chipani cha LEF chikukuzani kuti sinunso atsogoleri amawa, ndinu atsogoleri alero. Pamene muli atsogoleri alero mukuyenera mutani muonese utsogoleri wanu. Poonesa utsogoleri wanu umene Dr. Tefti Mbewe anafuna kuyika maudindo akuluakulu kwa amene ali achinyamata. Mwachisanzo ine ndikuoneka nyama wachizimayi ngati kangochokera kumene ku primary kano kakang'ono ndithu kampepa right. Maudindo amene wawati maona kuzipani zonsezi amakhala akuluakulu. Amati ya izimene zizi ndi za akuluakulu. Sona achinyamata titenga bwanji mphamvu zathu kuonesa kuti ndife achinyamata tikuti ulamuliro tikuyamba pati tikuyamba pano bweti. Komanso tidziwe izi chipani chathu chikuyenda ndi ngodya zathu zomwe tikuti folo. Tikumati Malawi okhalika tisiye zija zomachoka Malawi muno kukasaka ati tiyeni tipite nuku tikalime munda. Inu usogolera wantundu wanji munda kuno usitingapeze kuno munda. Tikuona zathu akupita kumunda kumakalima aje. Kodi zimene sitingazichite kuno. Achinyamata ake angachita jandiazi. Mukatenga mukapitisa kumene kucha kumana ndi nkhanza zosiyana ena akuphedwa tinamva ena aphedwa eti. Koma achinyamata ife kuti Malawi wathu okhalika. Kukhalikako kucha tifuna kuti mukhale muno mukhale ndi zochita. Zochita zisizoti tikuyamba funa kuti tikonzekera kampeni ife taziyamba kalikale. Ndikhulupirira anzanga omwe ali kusanje chikwawa. Tikutenganso omwe ali ku chigawo chapakati tayamba kale kuwapasa maloni omwe akupanga. Tinaona kuti ansatha kuti tikulipereka maloni aboma anifi komano iye amene wawa tikuona kuti akupita kwambiri kwa amene ali mamemba a chipani chawoshi. Ndichire kuchitchula chipanichi tikuchizwa chokulamulira chomwe chikutifuta pano bweti akuwapasa maloni anifi aja koma akupasa mamemba kokha amene achinyamata oyenereradi kuti alandira aja sakutani sakulandira. Komanso achinyamata ambiri tikugwiritsidwa ntchito. Wina panopo walandira bando atangomva kunena kuti alefu ali ndizo kambirana zawo achinyamata akutukwana. Mwe ndikunena pano makomenti alipo kalota akutukwana. Koma ife sitisakupasani bando. Tizakupasani zinthu zoyenerera zoti zikuthandizeni osati chifukwa choti tabwera ndi kampeni koma muzakhale nazo pakana kalikali. Ngakhale kampeni itatani itatha. Tikubwera ndi maphunziro ambiri. Tikuona panopo azibale athu omwe ali ku primary tiyambire ku primary
timanati foundation yoyambira imayambira kuti ku primary kuli kumene kucho timapereka school fund. Ndi angati makolo athu akukwanirisa kupereka school fund? Ndiwoshepezi. So ife achipani cha lefu tabwera kusakuwuzani kuti tikatenga boma ife tikusowa kuti boma iti kutani? Pavute pasavute fe boma iti kugwetsa ndipo tikutenga ndipo tikulamulira. Chifukwa cha zuwa ndi sogoleri wathu amene wabwera ndi masomphenya okonda wina aliyense posayang'ana achinyamata ngakhale abale athu omwe ali kuti ali kumuzi kucha. Kafika amene kacha tizakathiseratu ku primary. Tikapita ku secondary ine ndikukhulupirira nthawi yanga ndili ku secondary kunali mabasi omwe amaperekedwa kwa amene amasowa school fees. Mabasi amene achanata amene akupasidwa pano ndiye kuti makolo wake akhale ndi udindo ku district kapena akhale ndi udindo ku region ndi akumakalipiridwa mafees acha. Koma ife tikufuna kukuwuzani kuti chipani cha lefu chikatenga boma 2025 pano chikukapa ndama zimenezi school fees zimene ikukaperekedwa kwa aliyense posayang'anira kuti ndi wachipani ngakhale sosali wachipani chathu akalandira nawo. Tikapita ku university abale athu ali ku university kunkaperekedwa loan. Maloni achasakuperekedwa pano. Chipani cha lefu chikayang'anira zimene zija kuti munthu aphunzire amafuna akhale ndi zonse zoziyenerezedi. Moyo wa ku university umavuta. Tikuyenera ife tikatenga boma zimene zija tikatani tikathesa tikapereka ndithu maloni amene aja kuti zikatani zikakwanirisike. China ndifuna ndikupempheni achinyamata muli muno kupita pa social media kukangotukwana kuti ife ndife alefu iya inu yomukutukwana ife tikutenga boma sizosapindula ngati sitikalembesa mwezi wa mawa. Tiye tigwirizane ichi titenge tonse tikalembese. Tikakalembesa tikakwanirisa kuwatenga Dr. Tefti Mbewe kuwayika pa mpando. Ndikufuna kuwauza sindifuna kupempha kwa amene akusogolera ameki. Pamene mukuyamba kalembera ameneyi timvesesane kwambiri. Mukayapanga zomwe zinapangika mbuyomu kumatenga anzathu kumalolelana ang'ono ndikumakalembesa asanakwane zaka 18 ife achinyamata alefu tizadzuka sitizakusiyani tizapikisana nanu. Tikufuna kuti chisankho chimenechi chizakhale chisankho cha mtendere. Chizakhale chisankho chokomera wina aliyense. Ndifuna tikufuna kuti kalembera ameneyi ayende bwino. Tisamve kuti ku Central kokhala komwe kwachitika bwino. Kunoko ngati kuti achinyamata kulibe kapena makolo athu kulibe kuti angazavote. Tikumva kuwawa ife ezi. Ulamuliro utatopa nawo. Tatopa nawo zochitika ndi zambiri. Malonjezo anachitika ambiri. Misewu omwe anatilonjeza ija ikukanika. Alipo tikaona misewu kambira kubalaka angakhale kuchukwa kumene kumati kumasewu andale akumadusa zomangoti a vice president mukupita musika kumakagula mango kumakata zikuti chedwesa sizilipindulira zimene mukuononga misonkho yathu achinyamata. Komanso boma mukamapita kuti mukagwira ntchito zomwe zili za boma mukamatenga andale aja kumapita kumapasa malawasi mukuononga ife misonkho yathu. Timamva kuwawa mukamayidula. Tikufuna zimene zija zichepe zisiyike. Komanso munalonjeza kuti apolisi pamene mukuyenda simuzakhala kuti pena pali posa kupa tikuona mukwayimika nthawi yayitali mukwazunza amene opanda sokena kalikonse. Zimene zizifeyo chipani cha lefu chikalowa mboma tibe chikayiko china chonse tikalowa mboma tikutani tikuthesa zimene zizi ndipo sizachitikaso. Achinyamata zopentedwa zija chipani cha lefu sikuzakhala sitizapentedwa. Ife tizafuna kuti tizakhale omwe tikutukuka mu zinthu zambiri. Mabonaza aja abweraso muzimu ndi ma MP anatilonjeza anakanika pano abweraso ndi mabonaza aja ambirimbiri. Achinyamata muli muno komanso amene mukutionera tapitani mukadye zimene zija ndi misonkho yathu. Boma imene zikuchosa ife tabwera ndi makhansala athu komanso ma MP mashado omwe akuyimira m'madera monse. Ndipo tikufuna kuti tikumemeni achinyamata timungagwire nawo ntchito amene acha. Akakuma kubwerani m'mabala mukupasani mowa kamweni mowa amene uja ndi misonkho yathu musadandaule palibe kuzabweza zimene zija. Ndi zathu zimene zija. Chingofunikira ndichonena kuti tikagwirani manja. Mkwiyo wanu mwaonesa kubwera muno kusapanga press briefing imene iyi.
muzaonese pamene inuyo mukukatani mukukavotera Dr. David Mbewe. Dr. David Mbewe ndi amene angakwanise kuthesa mavuto amenewa, chifukwa ndi amene wabwera sanabwere ngati wandale, wabwera ngati wachinyamata amene akufuna kukuthandizani kukusogolerani. Akuti pachina chonse pamakhala usogolera, right? Ndiye Dr. David Mbewe tikumana kuti ndile bala amene wabwera kuti akusogolereni inu kuti tithandize kukuchosa boma imeneyi kuti zinthu zathu zomwe tikufuna zomwe sizikumayenda zija ziyende, chifukwa kuti munthu uyu alibe mbiri ya ukatangale. Chifukwa anakhala kuti anali ndikufuna kuti akhale ndi dyera amene amakhalira anthu ena. Ndikukuzani kusogoloku anakhala mapolitician omwe anali alephera mbuyo. Anthu ambiri akhumudwa ndi maconvention achitikawa anafuna kuti abwere ku chipani chathu cha lefu tatiya inuyo zinthuzi kumene kuchako boma imalephereka foti andale yake amakhala omwewo magazi ake oti nzeru zake ziti ndifoka chipani cha lefu mukuona kuti ena watu koma mumbiri yandale munalibemo mumbiri yandale tikuzozana kuti zinthu zitheke kuwena kubwera maganizo asopano. Ndi maganizo ake asopano ndi azisogolere mukuwaona muno ndi amene ali kunja komanso inuyo muli muti muli munomo ndemwe tingathandize kumanga chimodzi usogolero umeneyo ndikutani ndikutheka. Ndi msogolero amene akanakhala kuti ena munamvapo analowa muzipani zinazi anakaona kuti inetu kuti ndikhazikike kuno khumbo langa yofuna kuphula Malawi pa moto ija sitheka ndifo kanafuna kuyambisa chipani chomwe ichinoyo tikubwera muno tikumane tili ndi chipani cha lefu. Poyamba chipani cha lefu sanabwere kuti anabwera kuti afuna zapange business mene anthu ena tikumayankhulira m'mamizi mukuti iyayi angobwera kena kwachigulisa chipita kwa alliance ife tifuna tikuze ntilo amboma tokha opanda alliance 50+1 ichatikwanisa tokha kaena azafuna alliance azafuna chani koma ife tikuze ndipatokha ife titani tikwanisa. Chifukwa chani amidia muli muno mumakhasi mukunena koma simukudzuka simukuoneka tikufuna tikuzeni kuti ifeyo ndi chiswe timadzuka fe makampeni athu timapangira kumudzi sitimabwera poyera timadzuka fe tikuyenda daily usana ndi usiku ndipo tili ndi ma members ochuluka kwambiri omwe akuti panga support chipani chathuchi amene tsiku la lero titangonena kuti tikamabwera ku Nyambadwe ground ife sitimavutika kuti nyamula anthu m'malole ngati mmene tinapangira ku Balaka sitinanyamule malole anthu anali anthu ochokera m'Balaka momwemo kunoko ku plant achinyamata siokhawa achinyamata ambiri ena so alipanja mwamuno mwana tusetulera anthu ochepa koma alipanja apacha amene akubwera kusota akubwera kunena kuti tifuna ti alandira ma 1000 kapena apapa alipidwa ma transport ayuza ma transport wawo foti akumva kuwawa ndikubwera muti pomwe kwina timazowa kuti zikatere mmati aka transport akatakwererani iye italandirani ka 50 kwa chakacha iyayi ife chipani chathu chikubwera ife chili ndi mkwiyo omwe ukufuna kukonza zinthu kuti tithese boma yomwe ili pano tisanamizidwe ndi maboma enawa maboma akumtundu. Inu kunali chipani cha UTF inu jakhala okhaokhawa kungolamulira iye chifo chipani chinali cha bambwanga iyayi sizimenezo ife chipani chathu si cha fuko chipani chathu si cha mtundu ndi chipani cha fuko cha wina aliyense kuyambira kuchitipa angakhale kunsanje ATPP. Kodi inu mayeso mazikonza we umazichonga wekha munthu akuti iye ife tazichonga tinaona kuti nthawi ija tinala kuisapa pakuti panopo tifuna kuti mutitengeso tiloweso mboma mukuona ngati boma ni phada kodi yoti tisikasewera kuti kasewera tibwerereso kena kuti loweso boma iyi tikuimva nkhaza fati tinayipasapo zaka zambiri mukukumbukira iti inali ku opposition zaka zambiri yakakhala kumene kucha taimvera chisoni yabwereraso ndi yomwe kuti tani ndiye mukapanga mistake siku la lero ndikukapenga pa 2025 kukapasa soboma amene ajawo inu tisamva kuwawa sikuposa amene tikumvera pano ndifeti kuti chipani ichi cha Nyowani cha Liberation for Economic Freedom Party chabwera kunena kuti musachipase vote kuti chizapange zomwe anzathose wakhala kutani akulephera zikomo kwambiri chifuna kuti ndi nthawi timalize pamene papa chachikulu ndingokuwuzani kuti lefu ndi chipani cha mtendere yomwe sitizamangana pakana kuzafika boma iyi ifeso ndipati kuti 2025 yokoma tikakhala tikupitirira nayo pakana ndifamu yaya ifeyo chipani ichichi zomo kwambiri zikomo kwambiri amenewo ndithu ndi GS zikomo kwambiri anzathu zikomo amolalo thank you so much nthawi sili kumbali yathu tachita kale kwakukulu koma pakadali pano timafuna titengeko mafunso atatu okha
tifunse zokhazo zimene zakambidwa pano. Osati zina, tikafuna zina, tikhala ndika special interview panjapo, kapena ku background kwathuku, kuti anzathu amenewo atiyankha komano mwatsatanetsatane. Koma tifunse zokhuzana ndi youth press imeneyi, ndi zomwe zakambidwa pano. Titenga mafunso atatu kuchokera ku nyumba zonse. Ngati pali funso, mutiperekera ku maiko. Okay, ine ndi Christopher Sande, magwira ntchito ku Zodiac. Ndili mafunso angapo. Funso loyamba ndi la mwakambapo kuti bunge la NIFI kapena akuboma kupereka pano ngongole chifukwa choti chisankho chikuyandikira chaka chamawa. Ndiye mwakambapo onso kuti president anu abusa Prophet Mbewe nawonso akupereka ngongole. Ndiye mafuna ndifunse kuti kodi zikusiyana pati pokuganiziranso kuti mwanena nokha kuti nawonso chaka chamawa zapikisana nawo pa mpando wa president. Mafuna mwina mutafotokoza bwinobwino pamene popo kuti ndimvetsetse kuti ngongole zimene akupereka Mbewe ndi zimene akupereka NIFI ngati mukunena kuti zolinga zake ndi ndale, Mbewe akupereka kuti zigwire ntchito yanji, iwo adzapeza dipo lanji. Funso lina ndi lokhudzana ndi ngati achinyamata sindinamve bwinobwino mwina sinamvetsetse mwayika ndondomeko zanji zokopa achinyamata ambiri kuti adzatenge nawo mbali pa chisankho chaka chamawa. Tamvapo zipani zingapo ngati a DPP, UTM, MCP ndi ena ma youth wing awo apanga ndithu ndondomeko zoonetsera poyera kuti adzagwiritsa ntchito ndondomeko izi kuti akope achinyamata kuti adzatenge nawo mbali pa chisankho chaka chamawa. Mwina mafuna mutafotokozapo kwambiri za zimene zozo. Mwanenapo also kuti mbali zonse achinyamata komanso secretary general anenapo kuti chipani chanu mukuti chidzapambana pa chisankho chaka chamawa, even ngakhale pali 50+1 demand yochokera kuboma. Mafuna ningodziwa kuti kodi mphamvu zimenezo muzitenga kuti potengera kuti chipani chanuchi changoyamba kumene ndi popularity yake sitinganene kuti ndi yayikulu kwambiri. Kumapeto mwina ndimafuna nditamvetsetsa kuti zipani zina zapanga convention, ndiye ndimafuna ndidziwe poti secretary general ali pano kuti kodi chipani chanu chikhala ndi convention liti. Zikomo kwambiri. Zikomo. Fusako mafuso ambiri anzathu aku Zodiac. Titengeso Solina. Ngati pali Solina tikona ku miji anzathu. Pass mic. Zina langa ndi muyimirire kuti anzathu ishipye. Zina langa ndi Ellen kabisa, ndimagwira ntchito ku Miji Radio. Ndimangofuna ndonjezere pamene nzanga Christopher Sande wafusa zokhuzana ndi ngongole. Mwafotokoza unena kuti mupereka ngongole kwa anthu. Kuti kodi ngongole zimene muperekazi padakali pano ndi anthu angati amene alandira? Maperekedwe ngongolewa kumakhala motani? Mukumasankha bwanji kuti awa ndi awa alandire? Komanso mwina mukumaona chani kuti uyu mumpase? Mwinaso mutakungofotokozapo pa nkhani yokhudza unena kuti kabwezedwe kake kakumakhala motani? Azabweza kamene Mulungu apasa anthuwa. Zikomo kwambiri. Chifukwa mafunsowa akukhala ngati kuti achulukirapo. Tingotengeratu lomaliza kuti akamba kuyankha atiyankhiretu zonse pamodzi. Kati pali media house ina imene mafuna itafunsa? If not, you want to ask? All right. Tipereke mpata kwa maspika zathu. Ngati ilo funa GS mzengo panga pasi. Thank you. Zikomo kwambiri kuchokera kwa a media house ku Zodiac chifukwa cha mafunso ano kwana 4. Funso la number 1 mukufotokoza kuna kuti pali kusiyana kwanji kapena kusiyana kwa mtundu wanji kwa pakati kwa
ngongole za NIF ndi ngongole za LEF. Mene tinafotokozera kale kumayambiriro ndikonena kuti LEF musogoleri osogozedwa ndi Dr. David Fumbewe si kubwera ndi ma promises komanso ndi malonjezano ambirimbiri. Ngongole za NIF munthu amene alibe chochita chilichonse kuti akatenge ngongole akufunika kuti akhale ndi zikole, akhale ndi zikole zambirimbiri, nyumba, galimoto, whatever ndi zina zoterozo zimene zili zovuta kuti munthu wakumuzi akakwanise kutenga nawo ngongole zimenezi. LEF si kupereka ngongole imene munthu akabweza ngati akatapira kapena ngati ngongole yonena kuti ukasausike nayo mtendere. Ikupereka tima small businesses timene tikhoza ngonena kuti ndi makapito kwa wachinyamata amene ali pa ground wa LEF. Mene ndikuliyankha funso ilili tingoliphatikizira kunena kuti akumija nafunsa kuti ndi angati so far amene alandirako. We cannot count because we are talking of Msanje to Chitipa konseko ndi achinyamata. Ndipo LEF iyi mene mukutionera lero lino kati muno muchipinda chino ndi achinyamata ambirimbiri amene azazana munomo. Kutisatira kumene akutisatira achinyamata ngakhale pa ground akuona masomphenya amene LEF ili nawo, akuona masomphenya amene LEF ili nawo. Ndi nakamba kale kunena kuti no padakali panopo mmene timafika popanga register tili ndi anthu ambiri amene panopo ali ndi zochita. So kuyankha funso limeneli palibepo kunena kuti ino wachinyamata abwerese zikole kuti akhale qualified kuti atenge ngongole imene iyi. Funso la number 2 amafotokozapo za ndondomeko ya mmene chipani ngati cha LEF chakhazikisira kuti chikhale ndi kukopa anthu. Ndi ndondomeko zake ziti zimene zakhazikika kuna kuti no tizigwiritse ntchito kuti tikhale ndi mileage yona kuti no mwina ife tikuzalowa mboma 2025. Mu history ya politics kuno ku Malawi palibepo chipani chimene chinazuka pachokha ngati mmene chazukira chipani cha LEF. Kuchokera kwa Samunda mmene kumabwera MCP, UDF inachoka mu MCP, DPP inachoka mu UDF, and achina UDM achoka mu DPP, achina Tonse Alliance achoka kogalukirana apanga chimozi. Now ifeyo tilibe ndondomeko ina iliyonse chifukwa nkhani ndionena kuti ife tikunena kuti tazuka ndipo tikutenga kulamulira. Ife tazuka tikutenga kulamulira ndipo tayamba kulamulirako ndipo kulamulirako ndikuku. Ndi chifukwa pano mukutipeza tikuyankhula. Achinyamata ndotopa kunjaku, achinyamata ndokhumudwa, achinyamata alibe chiyembekezo china yonse ndipo alibe zochita. Chifukwa cha chimene chocho achinyamata onse kuchokera Nsanje to Chitipa agwirizana kunena kuti akuyenda limodzi ndi LEF mpaka na 2025 mboma. Pali ndondomeko zina zimene zimakhazikika zongopereka malonjezano ku manifesto kuti tikope anthu. Kumapeto kwa kuwina zinthu ngati za malonjezano zija sizimakwaniritsidwa. Chifukwa cha ichichi munthu amene alionena kuti no ndokwiya komanso khumudwa opanda chiyembekezo ndi amene ife tikufuna kuti tiyende naye limodzi. Kuti limodzi ndi LEF ife tikapezeke zonena kuti no tili mboma. Ndichifake lero lino tikumemeza kunena kuti no Nsanje to Chitipa achinyamata azuke ndipo atenge usogoleri kuti tiyende limodzi. Munazafunsapo funso lina lokhuzana ndi convention. Kwa lero lino sitiyankha nkhani yokhuzana ndi siku date lonena kuti convention yathu izachitika liti.
chifukwa sitinabwere lero limwe nakuzakamba nkhani yokhuzana ndi chipani mu zinthu zina zokhuzana ndi za chipani. Thank you so much. I think secretary youth director ayankha makamaka kumbali zina koma zikuoneka kuti zina sangaziyankhe iwowo mu msonkhano uno koma just maybe kanutsu chabe tiyapase mpata a GS mwina akhoza kutithandizapo. So mkwambiri ndiyankha funso yambirira yomwe anafunsa a Zodiac Christopher Sande yokhuzana kusiyana kwa maloni a NIF ndi achipani chathu cha LEF. Maloni a NIF kundiye ifeyo a LEF kusiyana kwake ndi uku ifeyo timapereka kwa chinyamato omwe athodwa omwe alibe pogwira komanso sitikumapasa chikole china chilichonse sakumapereka chikole china chilichonse komanso ndalama imeneyi akumapereka kafi kochepa kwambiri kamene tikunati ka interest kutengera ndi mene chipani imene kutengera boma imene kuperekera NIF kwa anthu omwe ali mmodzi komanso ndondomeko zisi tikumayandira kuti ndi wa chipani chathu komanso si wa chipani chathu tikupereka kwa wina aliyense wa chinyamata. Kukamba nkhani ya conviction tikhala nayo mwezi wa mawa date tinayika pa 19. Zikomo kwambiri GS. Is there any question that is remaining? Palifunso lina limene lasalira? Zikomo kwambiri zikafika hapa tithokoze kwambiri chifukwa cha nyumba yonse, tithokoze aliyense amene anabwera kuchokera madera osiyanasiyana m'Blantyre muno komanso tikudziwa kuti tikachoka pano chiswe chikhala chikunyenya mpaka kusogoloko komanso yakwana nthawi yoti ife achinyamata tiyambe kuonekera kugulu. Zatha zomatigwirisa zikwanje, zatha zomatiphwanyisa mashopu aini yake, ife tabwera kuzatsogolera ngati achinyamata kuyambira pano mpaka kalekale chifukwa 2025 ndi lero lomwe kukamada tikhala tili mboma. Nimafuna ndipemphe a GS mukatithokozeranso kwa Bwana chifukwa cha kutilola ngati achinyamata kuti tibwere timemezane muno m'Blantyre. Inu ndine tikatuluka pano nyimbo ndi lefu zina zija zotukwana zomenyana ife sitikupanga nawo. We are smart people. Easy ndi zamafana ovaya. Phew! Ntima wamenewa tipemphe senior prophet Elias atisekere ndi pemphero ndipo tikatero anzathu ama media houses tikhala ndi nthawi imene mukhoza kupanga ma interviews soon as after the prayer is offered. Senior prophet. Tipemphere. Oyera Mulungu wachifundo chopanda malire, inu zina lanu ndinu Yehova. Zikomo munali nafe kuyambirira kuja mpaka na nthawi ino imene tamaliza. Mulungu wanga mwateteza nanu monga mawu anu, mupitirize kuwafungatira kuchina chilichonse chimene wachita. Ambuye zikomo chifukwa mwabweresa yankho ku Malawi kuzera mu chipanichi cha Dr. David F. Mbewe. Mwateteze ndi mphamvu yanu Mulungu molingana ndi mmene dziko lathu ladera mdima. Zikomo Yesu chifukwa ndinu Mulungu wokoma mtima mmamva kulira kwa ana anu. Mumuteteze David Mbewe maka chifukwa anyamata ooneka bwinowa, anyamata okongola komanso amakobidawowa akumafa msanga chifukwa cha mtengo uwo uli kuchikanga wawo. Ambuye Yesu ndikupemphani mtengo umene umuumise msanga mu dzina la Yesu Kristu. Tisamve mtengo utagweranso galimoto ya Itali ya Dr. David F. Mbewe.
Ambuye Yesu ndinu mulungu wabwino, mulungu wokhulupirika. Zikomo kwambiri chifukwa tamva pano kuti president wa chipani ichi ngwa makobidi. Tamva tokha kuti akugawa makobidi mdziko lino la Malawi. Ambuye Yesu tipangeni ife tilemere. Ambuye Yesu maka ine. Ambuye Yesu chitani chodzidzwa chanu. Taonani lero mmene Malawi wayakira moto wa umphawi. Lero khala ndi president wa makobidi ache chonse chosali mboma koma ali ni ndalama. Ambuye ndikupemphera ndalama zimenezi zifikire nanenso mthumbamu chifukwa kuchalichi kwauma. Ambuye chalichi chathu lero anthu opereka onse anasiya chifukwa anasauka. Yehova dziko la Malawi lanunkha fa cha usogolero opanda masomphenya. Ambuye Yesu talolani Malawi alamulidwe ndi anthu okhulupirika amene sadzatiuza ife kuti mtengo wamenya phiko la ndege ndikugwa. Mulandira ulemu ndi matamando ndikuwasiya mdzanja lanu. Anabwera ni mtendere akafikenso ni mtendere. Zisomo za Mulungu Atate wamphamvu yonse, iwe mtengo wakuchikangawa ukhale wasoka. Amen. Zikomo kwambiri, Senior Prophet Elias. Apa ndi pamapeto pa press briefing yathu. Titokoze amene apanga organize a youth ya LEF. Tinene kuti zikomo kwambiri, komanso titokoze a governor pokhala nafe. Zikomo kwambiri a GS ndi wina aliyense amene anafika. Tinene kuti Ambuye akudalitseni. Zikomo. Ndiye